musica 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 come ti chiami? Andrea ah io lo so sei tu che non lo sai ma io mi ricordo che non lo so ma perché non lo so eh si eh se le vuoi dopo le faccio vedere a vedere a mezzo a mezzo senti dovessi andare qualcosa male possiamo oooow quello che vuoi e vai E' il trevai! Tutto a posto! Salute! Sous-titrage ST' 501 Sous-titrage ST' 501 Sous-titrage ST' 501 Sous-titrage ST' 501